Sekretáriu Jerál Partidu Polítika Fretilin, Mari Binga Mudi Alkatiri hateten, Estadu Timor-Leste atu sai rejime demokrátiku tenke tau konstitusionál ho lei iha leten. Sekretáriu Jerál Partidu Polítiku Fretilin, Mari Binga Mudi Alkatiri hato'o asuntu ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 6 fulan Fevereiru tinan 2023, bainhira hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, hodi hato'o opiniaun kona-ba preparasaun eleisaun parlamentár tinan ne'e. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Binga Mudi Alkatiri haktuir, durante ezisténsia Partidu Fretilin preokupa ba povu, Estadu no nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e, Partidu Fretilin hakarak kontribui ba povu nia di'ak no hametin nasaun. Fretilin, hatete de'it ba, ke Fretilin, desde ke moris to'o agora, nia preokupasaun mak povu, nia preokupasaun mak Estadu, nia preokupasaun mak nasaun. I ne'e, tanba ne'e, Fretilin para atu kontribui para atu povu nia di'ak, para atu kontribui para atu hametin Estadu, para atu harii nasaun, Fretilin prontu ba solusaun ne'ebé de'it ke bele kontribui ba buat hotu. Maibé, para atu Estadu ne'e sai Estadu de direitu demokrátiku, ita tenke tau Konstituisaun ho lei iha leten. Kona-ba eleisaun jerál tinan ne'e, Partidu Fretilin prontu ona hasoru eleisaun parlamentár, bainhira Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, dekreta data eleisaun parlamentár tinan 2023. Reportajen Selviana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.